3-4 mandrebele sezathi. Hawu malume kanti bangebenze nangomthanyelo njalo na? Umthayelo njani ngoba into lesengiphethe ngiyakhombisa. Yaza ngalo. Manje kanti mina malume nangichiya na ngoba nami ngifuna ukuyokuwela. Hawu uyahlanya wena. Wena isichale singawe nje. Ufuna usinyasa ngamakhefu. Uyahlanya wena. Mara malume abangani bami bayakamba mina ngisalela ini. Nabakhamba kuphika nabangani bakho. Fika nabangani bakho. La ukhamba nje sokuhlabela iphikomo. Ngizangikukhombisa. Sikhambi kokukhombisa ikomo ngizokuhlabela. Sikhambi sixwe. Andofuna ukuhamba nje. Yayibona ikomo engizokuhlabisa yona. Yayibona. Kanti awufuna ukuhamba nje. Yayibona njani? Ukuhlabisa yona. Yabona njani nomlomo otsheke kangangani? Yabona nomlomo otsheke kangangani? Zokuhlabisa yona awufuna ukuhamba nje. Mara wabekezela. Uhlabisa inkulu basa la. Asetekele yana. Hala, nonikhulu ya. Uhlabisa yona na ubekezelayo. Hawa mara malume yomlomo nje ikomo lengathi silukazi nje. Singcono le uthathe ngayo na. Kodani? Wena Thomile yadelela.